Fundasaun Hadomi Timor liuhusi apoiu The Asia Foundation realiza ona diálogu ho instituisaun relevante sira, hodi aprezenta rekomendasaun sosiedade sivíl kona-ba esbosu lei krime sibernétiku. Diálogu ne'e rasik realiza iha Fundasaun Oriente no prezensa husi reprezentante instituisaun sira hanesan Parlamentu Nasionál, Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál ka SECOMS, no Polísia Sientífika ba Investigasaun Kriminál. Diretór Ezekutivu Fundasaun Hadomi Timor, Abraão Monteiro, esplika rekomendasaun sira ne'ebé aprezenta hodi enkoraja Parlamentu Nasionál no Governu aselera prosesu elaborasaun lei krime sibernétiku iha Timor-Leste. Objetivu ida seluk maka atu fó hanesan matéria ka ida ba iha Parlamentu Nasionál, atu nune'e bainhira governu lori lei esbosu ne'e ba iha Parlamentu Nasionál karik, sira iha ona informasaun balun ne'ebé ke bele halo diskusaun ho membru Parlamentu, membru governu liu Ministériu Justisa, para depois iha buat artigu balun ne'ebé presiza atu hadi'a atu nune'e bele garantia liu ita-nia espasu dijitál ne'ebé mak iha, i atu bele fó responsabilidade ba ema ne'ebé mak halo krime ne'e duni. Tanba talvés iha ita-nia artigu sira laran sei jerál, definisaun ke luan la halimar, entaun talvés kuandu ita la diskute kle'an, iha poténsia ka iha posibilidade iha futuru bele mós kriminaliza ema ne'ebé mak ho intensaun di'ak para atu bele koko vulnerabilidade sistema ida ninian. Entretantu, Patrocínio dos Reis Fernandes, Prezidente Komisaun A Parlamentu Nasionál, subliña katak rekomendasaun sosiedade sivíl hotu-hotu sei konsidera iha prosesu lejizlativu. Ami hatene katak Ministériu da Justisa iha prosesu de elaborasaun sira halo konsulta públiku, i ne'e bele justifika katak ohin loron ami Parlamentu Nasionál seidauk asesu ba esbosu, maibé sosiedade sivíl sira asesu ba esbosu sira. Ne'e justifikasaun ida katak prosesu de elaborasaun públiku i konsulta ba parte hotu-hotu. Diretór Jerál SECOMS, Florindo da Costa, hato'o nia apresiasaun ba Fundasaun Hadomi Timor nia esforsu ne'ebé foka ona ba dezenvolve lei, tanba sei fó apoiu ba governu atu rezolve informasaun falsu ka hoax. Ha'u mós apresia mós preokupasaun governu ne'ebé hakarak hamosu lei ba sibernétika ne'e. Tanba ita mós agora la'ós ona, ita tama ona membru plenu ASEAN nian. Ne'ebé hakarak lakohi, ita tenke ser hadi'a daudaun ona ita-nia lei sira em harmonia ho lei sira ASEAN nian. Ne'ebé SECOMS mós iha ninia, fó ninia hanoin balu kona-ba projetu lei ne'ebé maka halo tiha ona ne'e. Diálogu ne'e fornese oportunidade importante ida ba sosiedade sivíl atu asegura katak prosesu lejizlativu kona-ba krime sibernétiku inkluzivu, transparente no responde ba dezafiu dijitál sira.